Nak jembleme. Kan anggrek. Ini tidak pakanan burung tuh. Kroto. Kroto. Makan burung. Bukan. Lek sak durunge setu sampai jenis Ini udan pakanan burung ya. Tak kok pakare burung lho. Apakah pertama kali makan Mas Jamal ini? Iya, pertama. Makan Dalam hidupnya? untung. Pertama kali dalam hidupnya. Bawa perutan ning alas, Mas. Oh, Jadi panganane entung. Masya Allah. Kita nikmati perjalanan kita. Halo, panah lho. Kita isi BBM dulu teman-teman untuk persiapan offroad tipis-tipis di Gunung Gandul Tulungagung. Kemana Pak Mas ini rencananya? Kemana ini? Ke Tulungagung. Tulungagung.
Mbak, Mbak kok nggak wedi ketinggalan tapi wedi luwe Mbak kok. Nek ketinggalan nggak wedi tapi wedi luwe. Ada ulur, ada telur, ada terasi delim, Khas Kediri. ada tahu, khas Kediri, sarapan tumpang, Ada dari- tahu, ada telur, ada nasi ini ada. Mbak kok ini ada apa Mbak? ini ada Jack, ada durian, Berangkat guys. Boleh. Oh alah. Uang deh kami. Sudah. Sekilo berapa ya? Pasang itu. Kilo berapa? Malah tekok aja sekilo piro ngono. Ora kelon ae. Penak. Kenapa-kenaan guys? Nyapa Mas yang kono Mas? Nyapa? Walah sampean saiki gantian. Oh, semong. Oh. Loro.
Gondo. Waduh. Ngawas. Ngawas tarung-tarung. Jadi malam ini biasanya kalian yang ngolong. Dia pun masuk ke Ini apa ini? untuk masuk ke sana nih. Terus ini masih yang belum kan? Wah. Banyu nih. Banyu nih. Wah, banyu nih. Kelon. Berapa masuk deh? Tidak kelon tapi bukan melon. Nah, mau tak kelon. Apek itu. Kok belum jelas ya? Yo. Kamu itu istirahat separuh loh, mau sama ini separuh. Kisarannya belah lo lali san. Lali, cara belas juga nih lali kan. Sampai lali. Yo, keliru. Langsung bodoh. Lo. Masuk lah. Kiri. Nyekel apa cedok? Kok nyekel situ keloni? Gampar kali. Arek sis. Bunyi lho iki. Ora ngerti. Iki bahan iki. Jane ben. Ben jane bengkel iso apa ora to? Gayane kok. Dot, bedot. Kowe iki jane brengkel iso ora to, Dot? Gayane kok. Gaya Bar teko brengkel. Sing ning kene njaluk brengkel nah, iki montore to. Alah mau wong ini iki kok. Apa sih? Repot petugas. Ganti klem terus ya. Kak. Iki kancaku mungai. Iki mesin jadi kok susu lagi sususi. Diresiin loh. Sususi. layak macet-macet. Feeling ya. Susunya ya utuh lagi. Susi. Mandek ngejak susu gitu. Boten kerso pasti aku. Ngalah ngejak susu. Siapar dibikin roti. Kale.
panen neh kuwi. Kuwi lho. Gayane Ya Gus Cikul kae iki lek benake piye lho. Gayane ku tau. Aduh, wis di anu, diklem ki. Lek benane mek suket dicepot duduk nene. Ngomong iki cah-cah jarai tok pokoke. Kadung tak klem Adung diklaim ra dibalekno. Ya anu, trakeke tak jajale. Dadi jajal. Yo tanggal 29 itu wis Nyemplung. nyetir dhewe. Saiki sik navigatori Kajilondo. Soalnya dia akan kau beli. Itu enak. Aku mengi ora sir gawa banyu. Kepasan lho kayaknya. Lek dia itu masih orang tuku semangka panah golah ding. Semata kan gawa. Laku lah banyak ding. Lah sak dringen. Maji? Melihat sesuatu yang bisa diperdagangkan, Dicairkan. bisa dicairkan. Yo, wis Mang. Mahal.
Asik. Ini dalane. Ini gak ditandai loh. Aku kapan yo kunjungan anu kan. Oh. Bunga ada Pak telepon. Emang pernah kono lho, Mas.
mungkin. Masuk. Masuk. Mall. Apa? Apa? Bawa harim. Bawa harim. Ya masuk para layang. Para goyang. Syukur dilarang melompat, mergane ngerepoti. Ngerepoti kancane. Ngerepoti bakon ki lho. Saya Pak Syukur paling seneng iki, Jurang Gandul iku, teng Gandul. Gandul aku udah jadi jelas mungkin aku lompat mas, repoti mas. Iya repoti, tak ubin nih sampai nih lompat. Elektronnya lebih baik itu sanggup. Syukur cokot kok medal loh. Dicokot moncrot. Cokot moncrot. Rasanya seperti yang lalu apa video rasanya? Lali. Enak musim. Tak jembleme. Dicokot moncrot tadi. Melayu karek sari. Sari kuwi koncone mela wis enak. Mulai iki wis uga, tapi lek dicokot moncrot. Menyarnai. Nyarne. Lah iku dibuka. Ketok jerone. Iki sudah iki. Jerone sari ngene iki. Heeh. Ini dibuka biasanya abang tapi ini kuning. Iki lho, sing angel noto iki lho. Noto ya angel. Oleh jejak loro
panganan wong planet iki. Hutan ning alas, Mas. Jadi panganane itu. Iso. Kena ngene New Zealand kan Skotlandia kan. Iki enake nang ndi to jare Pak Guru. Ngomong kae kurang ngerti to. Lagi roya gundong. Masane sike Kayak teri, cepet-cepetan cepet-cepetan. lobster. Saya ambil lobster. Sampai gak sampai metundung ah. Dilar digedel. Tung. Kira-kira kapan? Sik acara Mobes kowe kira-kira akhir ono kapan? Bangsa ular jati ya. Iki gak pakanan burung tuh. Kroto. Keronto. Pakanan burung iki. Tak apa kare burung lho. Apakah pertama kali makan acaman ini? Iya, pertama Dalam hidupnya. Pertama kali dalam hidupnya. Penasaran. Iki jeneng penasaran. Entung iki. Endong goreng crispy. Loh, tapi ada pentak lah, ada pentak kan. Enak berarti, doyan kan? Untung. Ya tak takokane malah. Dong digedel. Dong. Oh, no, puter balik.